Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo viajen traballu ba Portugal no sei partisipa eventu oioin ne'ebé foka ba dame, edukasaun no relasaun internasionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hahú vizita servisu signifikativu ida ba Portugal, husi loron 22 to'o loron 27 fulan Outubru tinan ne'e. Vizita ne'e abranje série ida husi kompromisu sira ho perfíl aas, ne'ebé foka ba dame, edukasaun no relasaun internasionál sira. Prezidente Ramos Horta nia itineráriu nakonu ho eventu oioin no iha impaktu. Nia sei hahú ho enkontru ho estudante sekundáriu sira husi munisípiu Cascais, ba sesaun perguntas no resposta interativu ida. No prezidente mós sei partisipa iha abertura konferénsia setoriál nian iha Campus Nova SBE Carcavelos, ne'ebé sentra ho tema Tempu atu hanoin hikas. Destake ida husi vizita ne'e, prezidente nia diskursu kona-ba dame, nia ne'ebé sei ko'alia kona-ba tópiku krusiál kona-ba lidera nasaun sira ba dame ne'ebé dura. Diskursu ne'e sei konta ho estimadu prezensa husi Prezidente Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, tuir kedas ho enkontru informál entre líder na'in-rua. Prezidente Ramos Horta nia oráriu inklui mós vizita komprensivu ida ba Campus Nova SBE, ho espozisaun Rethink Hope, envolve ho komunidade akadémika, no Prezidente Horta mós sei halo entrevista ho estudante mestradu sira husi Klube Estudante Polítika, no hasoru malu mós ho média portugeza sira. Prezidente sei iha sesaun enkontru ho kumprimenta ho lideransa husi Institutu Polítika Públika Nova, hodi reforsa prezidente nia kompromisu atu haburas kooperasaun internasionál no troka koñesimentu. Vizita ne'e konklui ho Prezidente Ramos Horta simu Prémiu Literáriu Guerra Jorquera iha Portu iha loron 26 kalan. Prezidente Ramos Horta mós subliña importánsia husi vizita ne'e hodi afirma viajen ba Portugal reprezenta liu duké kompromisu diplomátiku ida. Prezidente hateten ida-ne'e hanesan oportunidade ida atu hametin ligasaun entre Timor-Leste no Portugal, hodi envolve foin-sa'e sira ne'ebé mak sai hanesan futuru líder sira, atu kontinua diálogu ne'ebé la'o hela kona-ba dame no harii nasaun, liuhusi fahe esperiénsia sira no haburas kooperasaun, no sira mós loke dalan ba futuru ida ne'ebé pasífiku no prósperu liu ba nasaun hotu-hotu. Vizita ne'e hatudu ligasaun forte entre Timor-Leste no Portugal, no destaka Prezidente Ramos Horta nia kompromisu metin atu haburas pás, edukasaun no kooperasaun internasionál. Emerenciana Pinto, STL News.